USA-mi assammik arsarluni VM-imut anngunniuttut aallakaatinnissaannut assitassaata USA-mi aaqqissuisuninngaanniit timersortarfissuarminngaanniit avammut anninniarnera maanna iluatsinniarsarineqartoq utaqqinerani nalunaarutigisinnaavarput. Massakkorpiaq unammissallutik piareertut tassaammata Puerto Rico aamma USA, tassalu taakku siulliullutik nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittumik unammisussaapput, taakku piareerpata nalunaaqutaq qulinut aallartittumik unammissapput Kalaallit Nunaat aamma Mexico. Kisianni tassa assi timersortarfissuarmi Chicagominngaanniit avammut saqqummertussaq USA-mi aaqqissuisuninngaanniit maanna iluatsinniarsarineqartoq iluatseriarpat assitalerlugu tassa aallakaatitsinissatsinnut maani Nuumminngaanniit utaqqiinnarpugut, taannalu piareeriarpat tassa aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput, taanna utaqqimaaqqaarallassavarput. Wing is right going for Garver, going away. Ring around, a little broken. Puerto Rico's keeping the ball moving. Ceballos over to Gerardo. Back to Ceballos, tries to go through. Tries to get a little wild with the pass to the wing. Tassa unammineq aallarteqqammerpoq. Siulliullutik saassussigaluartut qaqortunik kiatillit tassaapput Puerto Ricominngaanneersut. Taartunik kiatillit tassaapput aaqqissuisut USA-minngaanneersut. Unamminerullu maanna aallartinnerani takusinnaavarput Puerto Ricominngaanneersut 5-1-imik taasagaannik assersuillutik aallartittut. Tassa una unammineq kikkut finalimut anngukkumaarnissaannut pingaarutilerut Puerto Ricomiut kukkupput, taamaattumik USA arsamik maannakkut aallartitussanngorpoq. Periarfissarsiorniarnerani sakattaasoqarmat USA frikastertussanngorpoq. Free throw there. It's gonna be Puerto Rico's ball. Quick shot to the pivot. Ref's not gonna bring it out. Puerto Ricomiut siulliullutik isertitsipput. Uanilu unamminermi isertinneqartoq siulleq Puerto Ricokkunninngaanniit isertinneqarluni. Puerto Ricop arsartui tassaapput nummer 1, Kitty Escobar Rodriguez, nummer 2, Adriana Gabriel Rodriguez, nummer 3, Shirley Angeles Ortiz Marin, nummer 4, Rubeles Ortiz Marin, nummer 5, Angeles Ceballos Pizarro, nummer 6, Sheila Enid Hiraldo Sibera, nummer 8, Juan Maria Vergara Cabrera, nummer 11, Alanis Gabriela Benitez Ramos, nummer 12, Jeline Maldonado Quinones, taavalu nummer 13, Natasha Escobar Quinones, nummer 17, Erika Angeles Graciana Massa, kiisalu nummer 18, Ceres Merida Garcia Lopez, sungiusaasorivaa Denise Santiago Garcia. Assa. Taava tassa Puerto Rico 2015-imi Danmarkimi VM-ertoqarnerani, VM-ip naggataarneqarnerani peqataanikuuvoq. Taamanikkullu Puerto Ricop VM-eqataanerani peqataasut sisamat maanna VM-imut anguniunnermi Puerto Rico sinnerlugu unammeqataapput titarnerup killinganinngaanniit periarfissarsiorniarnerat titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat Puerto Rico strafferluni isertitseriartussanngorpoq. USA-minngaanneersorlu Sara Gascon mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq maannakkullu Erika Angeles Garciana Massa strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Malunnarpoq soorluuna aamma Puerto Ricokkut immaqa uku USA-meersut angutituulli aamma nunani allaninngaanneersorpaaluusut taakku aamma maluginiarneqarsinnaavoq aamma taanna iluatserujussuarsinnaavoq imaluunniit aamma killormut ajutoorujussuassutaasinnaalluni pissanganarpoq taannartaa USA-kkut uku akuleriingaatsiarnerini soorlu aatsaannguaq takuipput assersuinerminni saassunneqartillutik paarlaapput ilaa taamaat. Aajuku Puerto Rico ingerlatiinnaaviksut suumik saassussigamik tassa pingajussaa isertitseriikatapput. Aappassaa. Aappassaa. Aajuna timersortarfissuup nalunaarsuiffiani allaqqavoq pingajussaa isertitsipput. Minutsit sisamat ingerlareeginnartut muminnissarsioqqullugu. Malunnarpoq USA tunniussinerliuallakkaangat ingerlatiinnaavik Puerto Rico sukkasuumik saassusseriasaartarpoq. So. Uku aamma USA-kkut ilaa nunatut imaat assammik arsaanneq tusaamasarsuunnginnami. Allaat uku aallartinnginnerini aamma assammik arsarneq sunarpiaanersoq nassuiaasersorneqarpoq. Oqaluttuaralugu assammik arsarneq suunersoq. Periarfissarujussuaq Puerto Ricop målimiittuata asserlualaavissorpaa assut aamma målmandertik iluaqutiginiannguatsiarpaat tassalu sisamassaa Puerto Rico isertitsivoq. Tassa malunnarpoq assiliivik illuanut sanguallakkaangat assitaata ersarsulliallattarnera neriuppugut unammersuarnerup ingerlanerani tamanna iluarsiartorneqarumaartoq. Puerto Ricomiut assut arsartui sukkarpasittorujussuupput. So, piumarpaseqaat aamma. Tassalu tallimassaa Puerto Rico isertitsivoq. Minutsit tallimat sinnilaaginnarlugit ingerlareersut. Taamaasimmallu team timeout USA-minngaanniit piumasarineqarpoq. And the United States must be wondering what they've got to do here. Tassa eqqaariikkatsitut Puerto Rico 2015-imi Danmarkimi VM-ertoqarnerani peqataanikuuvoq. One of the problems of the US so far isn't that they Taamanilu unammeqataasut sisamat maanna VM-imut anguniuteqataapput aamma Puerto Ricominngaanneersut aallarnissartik sioqqullugu Puerto Ricomi aviisini apersorneqarnerminni oqaluttuarivaat VM-imut anguteriavissorusullutik maanna peqataallutik. Tassa 2019-imi VM-imut anguniullutik unammisaqattaarnerminnut sanilliullugu Puerto Ricop arsartui allannguuteqangaarsimanngillat taanna imminnut sungiusimanertik sakkugisinnaassallugu Puerto Ricominngaanneersut neriuutigivaat. USA maannakkut suli periarfissarsiorpoq, suli isertitsinngillat, titarnerup killinganut tunniussinnarlugu isuatungerpiaanut. Immaqa aamma imminnut nassaariniaqqaalaassapput ukua USA-meersut. Kisianni Puerto Ricokkut aamma assorsuaq aallartipput sukaatereerlugu. Aamma assersuigaangami ila 3 meterimik pulatitsinaveersaaqqissaarput aajukua isertitseriarnissamut Assa. Periarfissarsiulleq. Tamatuma Amerikamiut atorluarpaat Kathleen Darling isertitsisoralugu. Nominally plays for Boston Team Handball, lived in Chicago for a while, played for Chicago Inter. Tassa Kathleen Darling USA-mi Rockimi unammisartuuvoq, kisiannili USA-p anguniuteqataatitai ukioq manna 17-it toqqarneqarnikuupput, taakkunannga aqqanillit Europami unammisartuupput. Kisianni imaanngilaq Europamiikkami aamma tamarmik immaqa kakkannerpaarsuussasut, tassami Europami ukua liigami unammisartuut soorunami nalunngilagut pikkorissorujussuusarput, kisiannili ukua anden division, tredje divisionillu tikikkaangasiit pitsaassuseq appariangaatsiarsinnaasarluni. Minutsit arfineq-marluk sinnerlugit ingerlareersut Puerto Rico tallimaraarluni siuaqqavoq, USA maannamut ataaseraanginnarpoq. Aamma USA saassussigaangamik maannamut ila sivikitsuararsuarmik saassussisarpoq. Tunioraannerat sivisoorujussuarneq ajorpoq. Suu. Ukua Puerto Ricop isertitai immaqa marluk pingasut sukkasuumik saassussinikkut isertitaapput. Rundgangimi aallartipput. Tassa ukua aamma una timersortarfik soorluuna ajorpasinngivittoq, nalinginnaasumik taamatut unammersuarnermi Amerikap kujataatungaani timersortarfiluttorujussuusarput, taanna aamma immikkut eqqaalaarusunnarpoq. Ilaanni betonimut toqqaannaq natimanngertorujussuarnik aamma unammiffiusarlutik. Kisianni una timersortarfik ajorpasinngitsorujussuulluni. Tassalu Erika Antilles Graciano Massa isertitsimmat Puerto Rico maanna arfinilissaa isertitsivoq. Timimikkut nukittorpasipput Puerto Ricominngaanneersut, aamma aajuna Amerikamiut tunniusseriarnerminni kukkoqqimmata ingerlatiinnaavik sukkasuumik saassussipput. Isertillugulu. Isertillugulumi. Arsartariaasiat nalileruminaappoq USA-kkut, tassami. Uku aappaa eqqarsaatigalugit Puerto Ricokkut malunnartumik imminnut sungiusimanerorpasipput sukkasuumik arsarlutik. Ukua USA-kkut immaqa una saamiata tungaaniittut normu 7-mi kiatilik. Kathleen Darling. Soorluuna tassanngaanneernerussasut saassussisaqattaarnerit. Annerusumik immaqa tunioraattariaasialluunniit qiviaraanni sakkukitsunnguanik ballonboldinik taasartagaat qallunaatut. Isertillugulu. Amerikamiut isertitaasa aappaat isertinneqarpoq. Marie Vallone tassani isertitsisuulluni. Puerto Ricokkut. Minutsit qulit ingerlaneranni isertitaat marluk USA-mut amerlanngillat, aallartinniarliortutut oqaatigisariaqarput. Sunaaffa aamma spanskertartupajuuvutit. Tassa. Aftenskole-mi taamatut iluaqutaalaarsimaarpoq. Aamma. Amerikamiut arsartuit taajunngeriaratsigit maanna Puerto Rico siuaqqallualeriarmat tassa taakku tassaapput Sophie Fasold, Cecilia Fosen-Brown, Marie Vallone, Sarah Gascon, Binta Valhan Cavallo, Saga Nordin, Kathleen Darling, Julia Taylor, Sanna Wheeler, Karen Schulze, Gabrielle Martin, Emma A. Reddy, Moa Liberty Bengtsen, Bruna Lima, Sif Skov Christensen, Tasia Stewart, Eden Nesper kiisalu Emily Mørmo. Tassuuna qallunaatut ateq taasarput Sif Skov Christensen, Danmarkimi Hillerødimi unammisartuuvoq, taavalu USA-minngaanneersut arsartut arlallit Tysklandimi, Norgemi, Sverigemi, Frankrigimilu unammisartuullutik. Sumi unammisartuunera takullugu assut pissangammeraluarama qanoq sakkortutiginissaat eqqarsaatigalugu, kisianni Arsartut atiisa allassimaffiat najoqqutaalugu ukiukittuararsuupput, allaat nukarliit 16-iinnarnik ukioqarput. Assa. Aatsaat tassa aallartisaleruttorput. Tassa OL-ertoqarnissaanut ila piareersarnerugami. Ukiut arfineq-marluk qaangiuppata. Suu, taava massakkut piareersarlutik. Immaqa tassa taakkua arsartut naatsorsuutigineqarlutik ukiut tulliuttuni. Kisianni USA-p taamatut aallartinnerliornera takoreerlugu aqagulu kalaallit USA-mut unammisussaallutik neriulluaannarput. Suu. Tassa ataasiinnaat annguttussaapput ila. Suu. Ajugaasut taakkua, massakkut agguataarneqarnikuugamik aamma siullermik Amerika tamaat, Kujataa Avannaa Qeqqalu aamma tamarmik unammersuarnermi ilaasaramik, siullertut anguniunnermut anguniunneq forkvalimi taallugu ingerlanneqartarnikuupput, massakkut avinneqarnikuugamik aamma angutini. Taamaattumik Kujataaneersut marluk annguttarlutik, taava avannarpasinnerusullu ataatsit. Taava kalaallit avannarpasinnerusunut ilaasalernikuupput. Taamaalluni angutitaa qiviaraanni soorlu Brasiliakkut, Argentinakkut, Chilelu taakkua naapittarunnaartussaavat. Taava neriuuteqarnartorujussuuvoq isumalluarnarlunilu angutit eqqarsaatigalugit. Arnani aamma massakkut ukua sivitsortumik aamma U19-iorrannikut imatut unammersuarnermi immikkut holdeqartartut. Taakkunanngaanneersorpassuit massakkut ilaapput, pissanganartorujussuupput aamma arnartagut. Immaqa projektiuna ukiorpaalunni aamma ingerlareerpoq. Massakkut takutitsinissaminnut aamma periarfissaqarluarlutik. Tassa Puerto Rico arfineq-pingasoqaaqqavoq. Periarfissangaatsiarsuartut matumuuna atorluanngitsoorpaat. Kisianni maluginiarnarpoq pisariaqanngitsumik kukkunerit Puerto Rico arsamik ingerlatsileraangat ikittuararsuupput, Amerikkarmiut kukkusaqattaartupilorujussuupput. Suu. Tassa aamma nunatut kukkusaqattaarnerpassuusarami nunatut USA salloq. Trumpikkut aat. USA periarfissarsiorniaraluarpoq. Martin Gabriel periarfissarsiorniartoq sakattarneqarmat. Frikastertussanngorput. Kalaallit arnat unammiartortut saniatigut nunatsinni dommeriusartut Enok Petersen aamma Erni Johansen dommeriujartoqataapput, aqagulu Mexico aamma Puerto Rico unammilerpata dommeriussapput. Taakku aqagu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut dommeriussapput, maannalu USA strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Naluara uagut sioqqullutali taamatut dommeriujartortoqarnikuunersoq. Tassa Jensinnguaq Christensenikkut inuusuttuaqqat unammineranni inersimasuunngitsut unammiartornikuupput. Kathleen Darling USA sinnerlugu isertitsivoq, taamaasillunilu USA pingajussaa maannakkut isertitsilluni. Tassa. Kisianni inersimasut VM-imut anguniutivinneranni eqqaamasaqanngilanga imaattoq. Kalaallinik dommeriartortoqarsimaneq kukkunngikkuma, neriuppugut kukkusimassagutta assammik arsartaqaat kattuffiannilluunniit naqqinneqarumaarluta. Suu. Puerto Rico periarfissarsiorpoq. USA 6-0 taasagaanni assersuut aamma periarfissarujussuaq. Periarfissarujussuit aappassaa Puerto Rico atorluanngitsoorpai. Aamma qularnanngilaq kalaallit sungiusaasuat Anders Friis kiisalu sungiusaasup ikiortaa Akutaani Kreutzmann immaqa tamassa isiginnaartut akornanniit allattuerujoorput. Taavalu aamma una unammineq Naammassippat kingusinnerusukkut YouTubekkut isiginnaarneqarsinnaasussaammat, videokkut isiginnaarnissaminnut periarfissaqarluarput. Aportaasoqarmat Puerto Rico arsamik aallartissanngortinneqarpoq, aporsisoq nalaannaraluartoq arsarneq ingerlatiinnarpaat. Tassa eqqaaneqartoruna aamma allagarsisunga aamma eqqaariasaarpara Leif Alaufesennikkut aamma Kunnallu aamma ilaanikuupput arnani. Immaqa ukiut marluk missaat qaangiukkunarput ilaammata. Aa, qujanartoq. Naqqiisumik tutsiuttoqartoq. Suu. Tassa una unammineq aallartinneraninngaanniit Puerto Rico aqulluarpaa. Kisianni kingullertigut periarfissat annertuut atorluanngitsuullattaalaarpaat Puerto Ricominngaanneersut. Pissanganarpoq. Tassa una unammineq naammassippat nalunaaqutaq qulininngaanniit unammissapput Kalaallit Nunaat aamma Mexico. Ukua unammersuarnissat sioqqullugit ilimagineqarnikuuvoq Mexico tassaajumaartoq immaqa unammersuarnerni sakkukinnerpaasussaq. Takussavarput USA-mi sanilliullugu qanoq sakkortutigiumaarnersoq. Suu. Kisianni taanna kalaallit aallartilluassutigisinnaagunikkit aqagulu USA unammisussaallugu. Naammappoq Mexicomut taavalu USA-mut ajugaaneq finalimut angussutigissallugu. Puerto Rico taamatut ingerlaannassaguni finalimut angunnissaminut periarfissagissaarpasippoq. Tassa takoriartigit. Suli kalaallit ataasiartilluunniit. Suu. Arsanngillat finalilikkersaarnilersaalaarluta. Suli måli. Angoqqunermut. Tassa. Tassa decembarip aappaaninngaanniit 19-iat ilanngullugu nunarsuarmi pissartanngorniunneq Spaniami pisussaavoq. Puerto Rico sukkasuumik saassussivoq isertillugulumi. Naa, isertinngitsoorpaat, periarfissarujussuit pingasut Puerto Rico atorluanngitsoorpaat siusinnerulaartukkut isuata tungaani inissarujussuarmik inissaqarluni. Taavalu bakki talerperleq appakaassinnarluni aamma isertitseriarnikuuvoq måli tuniorlugit. Aamma aatsaaginnaq målimiittuusoq isernerullugu saassussinermi imaattoq iluatsinngitsoorpaat. Tassa arnartagut aamma massakkut una Lykke Frank Hansen aamma massakkut professionalipajaatut tassa ingerlavoq. Una akissarsiutiginikuunngilaa sioqqullugu, kisianni soorluuna aamma pilersaarusiortoqapajaartoq taamatut. Taannartaa nuanneqaaq aamma takullugu angutiniinnaanngitsoq takussaaleriartuaarpasittoq, aamma ukua ilaasut inuusuttortai 20 sinnilaaginnarlugit ukiullit neriuuteqarnaqaat aamma nunatsinni unammisartuuneq killeqarami aamma unamminerit ikittarlutik. Danmarkimut unammisartuujartortartut taakkua aamma neriuutiginartaramik, pissanganartorujussuuvoq ukiut tulliuttuni qanoq pisoqassanersoq. Martin Gabriel USA sinnerlugu aatsaaginnaq isertitsivoq. Puerto Rico arfineq-pingajussaa tulleriiginnaavinnik isaatitsikuttoriarluni minutserpaaluit isertitsinaveeqqavoq. Arriitsorsuarmik USA-p angujartuaarusaarpaa, aamma una iluatsinngitsoorpaat. Målmandi illuatungaanut isertitseriarpoq singilaarlugulu. Puerto Ricokkut arsartariaasiat angutitaannut eqqaanalaartorujussuuvoq. Ilai nerinnannerumaat, ilai sukkasuut, ilisarnartorujussuupput. Kujataani arsartartut taamatut arsartariaasiat ilisarnartorujussuuvoq. Puerto Rico isertitseqqippoq. Minutserpaaluit isertitsinngimmersoreerlutik maanna qulingiluassaa isertitsipput. Imatut taktiskiusorujussuuneq ajoramik uku Amerikami arsartartut uku Brasiliakkut, Argentinakkut tamakku eqqaassanngikkaanni, uku aamma Brasiliakkut unammisussaa ilaanngillat uani unammersuarnermi kujataatungaaniikkami taakku. Taakkua verdensmesterinngorput aamma ukiut qassit qaangiuppiarnerput. Suu tassa 17-imiusorivara. Suu. 15-imi Danmarkimi VM-ertoqarpoq. Tassa tupaallaataasorujussuarmi kisianni aamma arsaqattaarnerat malinnaaffigalugu pissusissamisoorpasilluni taamanikkut. Suu. Brasiliap nunarsuarmi pissartanngornera. Kisianni tassa taakkua nunat sakkortuut Amerikap kujallermi unammersuarnermi taakku unammisarput tassa kalaallit siunissami imaattoq. Brasiliakkut, Argentinakkut, Chilekkut unammeqqissanngikkallarpaat VM-imut anguniunnermut atatillugu. Taamaaginnarniassasoq tassami una ila kisiannimi kalaallit aamma arnartaat eqqarsaatigalugit siuariartoruusaarput malunnarpoq taanna assorsuaq ukua Johannes Kreutzkikkut ingerlatsingaatsiarnikut taakku aamma malunnarpoq assorsuaq nikisitseqataasut, suli unereeraluartoq tulliit tigusisut aamma neriuuteqarneraat, una ingerlasoq, ingerlaannassasoq uninnani. Taamaattumik pissanganartorujussuupput arnartagut. Minutsit qulingiluat sinnilaaginnarlugit amigaataapput muminnissamut. Puerto Rico quleraarpoq, USA maannamut sisamaraartoq. Minutsit 20 sinnerlugit måli 14-it amerlanngillat, isaatitserujussuartoqanngilaq. Minutsit tallimat ingerlaneriinnaanni malittuinnaavinnik tallimanik Puerto Rico isertitsigaluarsinnarluni unikaallattuusigami periarfissangaatsiarsuit atorluanngitsoortarlugit. Dommerip tallini kivippaa. Isertitseriaraluarnerlu Puerto Ricominngaanneersut målimiittuata ajornartorsiutinagu assereeraa Puerto Rico maannakkut periarfissarsiorpoq. Sassarterfigineqannginnami arsaq inissilluataaralugu Puerto Ricominngaanneersut isertitsipput. Tassa qujanartumik Panamerikamiut Amerika Kujallermiut, Amerika Avannarlermiullu nunarsuarmi pissartanngorniunnermut anguniunneranni unammisitsisuunissamut, unammisitsilluni aaqqissuisuunissamut piumasaqaatinut ilanngunneqarnikuuvoq pinngitsoorani videomik toqqaannaq isiginnaarneqarsinnaasumik neqerooruteqartoqarnissaa imaluunniit piareersimasuuteqartoqarnissaa, tassa tamanna aamma maanna naammassineqarmat taamaasilluta arnat nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anguniunnerat toqqaannartumik taamaasilluta malinnaaffigisinnaavarput. USA maannakkut tallimassaa isertitsivoq, Puerto Rico aqqanileraaqqasoq, tassalu muminnissamut minutsit arfineq-marluk sinnilaannguaannarlugit amigaataasut. Puerto Rico maannakkut periarfissarsiorpoq. Iserteriagaq inissilluagaavallaanngimmat målimiittuusup ajornartorsiutiginngivippaa. Kisianni tassa arsamik ingerlatsinersut sukkatsiallattorlu USA-p kukkoqqajaalernera malunnarsisarpoq. Suu. Akorsinerliornerit imaluunniit tunniussinerliornerit imaluunniit sakkortulaartumik timikkut unammillerneqaraangamik tamanna ingerlaannaavik arsamik ingerlatsiniarnerminni malugisarpaat. Una qeqqaniittuusoq tassa qallunaartaat aamma isertitsillutik USA-kkut malunnarpoq, Imatut qanoq. Qallunaat landsholdi nunanut allanut unammisartut eqqarsaatigalugit immaqa appasinnerungaatsiarpoq una. Hillerød aamma assammik arsarnermut tunngatillugu Danmarkiminngaanniit tusakulannginnatsigu ilaa. Suu. Imatut qaffasinnerpaarsuunngillat ukua USA-p unammisartui arlalissuit. Europami unammisartuugaluartut team timeout Puerto Ricominngaanniit piumasarineqarpoq. Puerto Rico will call a timeout to think about it. 11-6 is our score in favor of Puerto Rico. And about 90 minutes, playing the second game of this evening between, Tassa Puerto Rico imatut tassami isertitseriarnissaminut periarfissarsiorniarnera unikaallaqqavoq. Målit aqqanillit amerlagisassaanngillat minutsit 24 ingerlareerneranni. Puerto Rico eqqarsaatigalugu isertitaat amerlanerpaartaat sukkasuumik saassussinikkut taavalu straffit maannamut immaqa pingasuunngukkut sisamat Puerto Rico pissarsiareernikuuai. Kisianni tunioraatsiinnarluni tassa qallunaatut etableret angreb taanna taasagaanni, tunioraatsiinnarluni periarfissarsiorniarnermi isertitseriarnissamut periarfissarsiniarnera Puerto Rico iluatsisimarujussuanngilaq, soorunami iluatsillattaavaat pissilluni isertitseriartarneq, kisianni isaatitsiinnaavissunngillat. Minutsit 24 ingerlaneranni målit aqqanillit ikipput. Suu, periarfissarsisaqattaaraluarput, immaqa una namminneerlutik uniorlutik imaluunniit arlaatigut isertinngitsooqattaaramik soorlu uani takuarput. Periarfissarujussuarmik sanasaqattaaraluarput. Ajornartorsiorpasinngikkaluarput. Ingerlatiinnaavik målmandi anisissinnarlugu Puerto Rico avalassimasut arfineq-marlunngortillugit arsarmata. Taama pisoqarnera takulluarlugu USA-minngaanneersut arsaq aallartipallariarlugu ingerlatiinnaavik isertikkamikku arfineq-aappassaa isertitsipput. Målit nikiassutaasut amerlarujussuanngillat. Puerto Ricop suli qulakkiivissoqqanngilaa uani unamminermi ajugaasinnaanissani. Aamma straffertussaassapput, suu. Nummer 17-imik kiatilik Erik Angeles Graciana Massa. Tassa taanna strafferluni maannamut pingasoriarluniugunarpoq isertitsereersoq. Strafferluni isertitseriassaaq. USA-p målimiittuata aappaa Emma Reilly isertinneqarpoq. Annaallugulumi. Kinguliaqarami Reilly. Piareersimavoq. She was ready. Suu. Tassa ukua massakkut misigisassaat aamma arnartatta nuannerunartorujussuuvoq una USA unammiartorfigissallugu aamma soqutiginartorujussuugaluarami taanna angutini U18-ini unammiarfiginikuuaat eqqaamavara kisianni angutitaani soorlu imatut eqqaamasaqarfigivallu taakaniinnikuussapput aamma. USA aaqqissuisussanngornikuugaluarpoq ukiorpaalukasiit matuma siorna Miamimi unammersuartoqartussanngorlugu. Kisianni tassa Pan Amimi pisartut allat assigalugit allanngortoqariasaartarami tassa Amerika Kujallermiut Avannarlermiullu unammisaqattaarneranni Europamisut aaqqissuulluangaatiginnginnamik. Suu. Taakkua kattuffiit assammik arsarneq eqqarsaatigalugu. Tassa unammersuarnissaq taamanikkut qanillisut USA nalunaarnikuuvoq Miamimi unammersuartitsinissaraluaq naammassisinnaajunnaarlugu. Suu. Taavalu piffissamut allamut, nunamullu allamut nuullugu taamanikkut aaqqiinikuupput. Suu. Angunniunnermut angunniunneq taakaniittussaanikuugaluarpoq angutini. Imaat taamani Mexicomut nuuppaat, taamani aamma ilaavunga 2014-iusoraara. Taamanikkut Mexicomi angutit ajugaapput, Cubamiut unammeqatigalugit aamma taamaalluni anguniunnermut angullutik. Pokalerujussuaq taamanikkut angerlaapparput. Nappaalasorsuullutalu. Tassa pokalerujussuarnik agguaasarami eqqaamavara kalaalliarnata aamma VM-imut anguniukkamik 2000-imi. Taava 2001-imi VM-imi pisussamut angullutik taamanikkut taama eqqaamavara pokalerujussuaq. Pissarsiarinikuuvoq pokalinnatsitsisaramik mikinermit. Suu. Målinik kiassutaasut sisamaannaapput, USA arfineq-pingasoqarpoq, Puerto Rico ajugaarujussualersorisaq unikaallakkami minutsit marluk sinnilaarlugit taamaallaat amigaataapput muminnissamut. Tassa takussavarput mumereernermi USA aallartillernerliorluni qanoq aallartikkiartuaartigisinnaassanersoq. Puerto Ricormiut tunioraallualaavipput aammalumi isertillugu. Goal scored there by Zuica Fuentes. It's her fourth in six attempts. Double wing play is pretty rare, but Soorlu Puerto Ricormiut aamma målmandiat aamma ingasannerpaarpasinngitsut sakkukitsunnguanik isaatitsillattaapput USA-miut. Joo, aamma angerpasinngilaq. Anginngillat. Suu. Puerto Ricominngaanneersut arlallit kisianni sukkapput. Taavalu ukua nuannannerumaartortai soorunami nukittunerorpasillutik. Tigummisaasoqarmat USA frikastertussanngorpoq. Tassa angutitaani aamma USA-kkut nalunnginneqarluarpoq unammisartuniit. Pissinnikkaarujorujuk aatsaat taama pissinnikkaatigisumik takuuvunga aamma tupinnanngitsumik alerseqarpoq sulutallit. Pissippat pissikkutta toreertugut suleqangatasarpoq. Tupinnaannartumik pissinnikkaarujussuaq. Taanna ukiorpaalunni aamma USA-mi peqataasarpoq. Tassa mumilluinnaliivipput minutsit sekundialuinnannguit taamaallaat amigaataapput dommerip siggarnissaanut. Isertillugu. Taamaasillutik muminnermi Puerto Rico siuarsimapput 14-eraarlutik, USA arfineq-pingasoraartoq. Tassa unammineq aallartimmat minutsit tallimat ingerlariiginnartut Puerto Rico siuapallattorujussuugaluarpoq minutsit tallimat iluinnaanni tallimariarluni isertitsigami. Kisianni tassa USA aallartinnerliorujussuarsinnarluni qanillillattaagaluarpoq, qanillilerlugillu isertitsiffigitillutillu ajornanngippallaarpasittunik. Maanna tassa minutsit 15-it uninngagallartussaassapput maani, uagut oqaluttuulluta malinnaatitsinerput unitsikkallalaarlugu una assi nuisarujussaaq muminneranni, taava tassa unammisussat mumereerlutik aallartileriarpata maani toqqaannartumik malinnaatitsinerput nangissavarput, maanngaanniit uagut nipangerallalaarpugut. Assammik arsarnermi nunarsuarmi Amerikap nunavittaata avannaamiut anguniunneranni unammineq siulleq maanna malinnaaffigisarput. Minutsit 30 siulliit ingerlareersoq. Tassaavoq Puerto Ricop aamma USA-p unamminerat. Muminnermi Puerto Rico soorlu uani assimi takusinnaanngipput 14-eraaqqalluni siuaqqavoq. USA arfineq-pingasoraaqqasoq. USA aallartinnerliuaraluarsinnarluni aallartikkiartuaarpasippoq. Takussavarput muminnermi qanoq eqqartuussimassanersut uanilu unamminermi dommeriusut maannakkut inissikkiartorput. Takanna qaamasumik ilulleqarluni nikorfasoq dommerit nakkutilliiserfiata eqqaaniittoq tassaavoq Amerikap nunavittaata avannaani assammik arsartartut kattuffiata unammersuarnermut ataatsimiititaliani siulittaasoq Kurt Lauritsen nunatsinninngaanneersoq. Aamma qujanartumik Kurt Lauritsenip taamatut inissisimalernera iluaqutigalugu USA-minngaanniit assip toqqaannartup maani KNR TV-mi aallakaatitsinermi atorsinnaanissaanut akuersissutip pissarsiarinissaanut, USA-mi aaqqissuisut toqqaannartumik kattaviginissaannut periarfissiuunnikuuaatigut taannalu aamma imaallaat tassa iluatsippoq taamaasilluni tassa aamma ukioq manna arnat assammik arsarnermut nunarsuarmi pissartanngorniunnermut anguniunneranni aallakaatitsineq taamaasilluni toqqaannartumik pisinnaanngornerannut aamma ikiulluarnikuuvoq Kurt Lauritsen. Ukiorpassuit aamma taanna aperigaanni naluneq ajorpai. Tassa. Suu. Taanna nunanut allanut unammisartuni inissisimanera aamma ukiorpassuarni isumalerujussuuvoq. Aqqutissiuisuusarput suna tamaat piareersartarpaa, assersuutigiinnarlugu Mexicomi unammisoqassappat sioqqullugu taakunngartarpoq, piareersarlugit inissisimaffissaq hotelissat, sumi sungiusartassaagut sukuippassuit, ilaannikkullu aamma misigisassanik, qanoq, misigisassarsiortitsilaartarlutillu aamma, assersuutigiinnarlugu Egyptenimi pyramidinut alakkaaneri ila tamakku sorpassuugami piareersagassat unammiartornermi imaaginnannginnami inissaq bilitsilu tassa. Aamma aaqqissuisut ikiuutaalluartarput tamakku tungaatigut kisianni Kurt Lauritsen tassa tunuani ulapittuutaasarpoq. Tassa Kurt Lauritsenip immaqa taamaaqatipajaava USA-mi assammik arsartartut kattuffianninngaanniit aamma maanna aallakaatitsinissap qulakkeerniarneranut attavigilluarnikuuarput Ryan Johnson, tassa aamma USA-p assammik arsartartuisa avammut nittarsaannissaanut suliarinnittoq. Kurtip tassunga innersuuteriarmatigut tassa. Taamaasilluta assip toqqaannartumik aallakaatitsinermut atugassatta akuersissutitaa taanna pissarsiarinikuuarput. Aamma tassami USA-mi assammik arsartarneq, arsartarnerup tusarsaanerulernissaa USA-minngaanniit ukiut kingulliit sukataarunneqaleriartorpoq. Allaat Sverige 1990-ikkut ingerlaneranni nunarsuarmi pissartaasaqattaaleruttormat taamanikkut unammeqataasartut ilaat Staffan Olsson USA-mi assammik arsartartut kattuffianni aamma suleqataalernikuuvoq. Taavalu aamma tassa immaqa naluara attaviit qanoq apeqqutaatigisimanersut unamminertaqanngitsumik siorna, ukioq manna VM-ertoqarnissaanut USA angutsitaagaluarpoq assut mamiasuutigisatsinnik, kisianni tassa aamma corona pissutaalluni USA Egyptenimi VM-ertoqarnerani unammeqataanngilaq. USA-minngaanneersut maannakkut mumereernermi siulliullutik arsamik aallartitsipput. Coming to you from beautiful Minutsit 30 kingulliit qanoq naammassilluartigisinnaajumaarneraat. All right, we are back with the second half of action here, coming from you from the beautiful Danmarkimi unammisartortaat Sivsgaard Christensen nummer 15 kiatii taanna qeqqani arsamik agguaasuuvoq. Tassalu saassussinermi siullermi USA isertitsivoq maanna qulingiluaraarluni. Puerto Rico 14-eraaqqasoq. Tassa imaattoq attaveqatigillattaalaariaana una sungiusaasuugaluartoq kalaallit arnanut, Johannes Groth aamma taassuma ilisimalluaramigit uku arnani pissutsit qanoq innersut aamma ukua USA-kkut massakkut ilaanngilannguaq arsartut sisamat tallimat, arsartut pingaarutillit. Taakku taamaattumik immaqa aamma malinnaaniarnerit erloqinarpasilaarpoq. Taava immaqagooq udtagertissimanngikkuni unissimasut. Taakku malunnaataangaatsiarpasipput. Assaa aajuna aamma soorujorujussuaq. Suu tassa USA-minngaanneersoq Sivsgaard Christensen minutsini marlunni anisitaagami periarfissarujussuaq aamma uani atorluanngitsoorpaat. Tassa arlaqarput aamma kalaallit Puerto Rico marlunngorpat unamminissaannut taanna pissanganarsillattaaqutaavoq Puerto Rico periarfissangaatsiarsuarnik atorluanngitsooqattaarmat. Suu. Tassa unammineq siulleq aamma pissangaffiusarami taanna, maani nunatsinni unammersuartoqartilluguluunniit aamma takussaasartoq. Taanna katakkaanni immaqa 5 minutsit, 7 minutsit qaangiukkaangat. Piareersarluarsimagaanni kisianni aamma taanna anigorneqarsinnaasarpoq. Taamatut pissanganeq arsarnerloqqajaanarsinnaasarami aamma. Aamma ajunngitsumut saatinneqarsinnaasarami taanna pissanganeq iluaqutaaginnarluniluunniit nukissani tunisilluni. Taamaattumik aqagu arnartagut aallartilluarsinnaagunik taanna aamma unammersuarnerup sinneranut sunniuteqarujussuarsinnaavoq. Taamatut piareersarluarlutik, sinilluarnikuullutik, eqqissisimaarluarnikuullutik. Taavalu aamma immaqa sungiusalaarnikuullutik ila silaannaap aamma allaanerusarnermik. Taannaqa nalunaaqutaq qulinngornissaa. Immaqa tamassa aamma ikinngutaasut, ilaqutaasut. Nalunaaqutaq qulinngornissaa utaqqilluartupilorujussuugaat. Suu. Puerto Ricominngaanneersut aamma minutsini marlunni maanna anisitaasortaqarput. Tassa USA siulliulluni, USA-p arsartui siulliullutik tamarmiuleqqittussaassapput. Qujanartumik. Kisianni USA-minngaanneersut arsamik miloriusseriaasiat ilaannikkut eqarpasilaartarpoq. Suu. Isiginnaarlugit imatut. Meeraanermiit assammik arsartarsimasut ila malunnartaramik pigiliulluarsimasaraat inersimasunngornermi arsamik miloriusseriaaseq. Ukua naluara qanoq kingusitsigisukkut assammik arsarneq aallartissimaneraat maluginiarlugit ukua USA-minngaanneersut arsartuisa ilai arsamik miloriusseriarneq ilaatigut eqarsarfigilaartaraat. Aajunalu aamma ungasianiit isertitsipput. Min måli sisamat ajornavissunngilaq USA-mut angummativinnissaq. Muminnissaq sioqqullugu qanillileraluarlugillu målinik marlunnik ajornanngitsunik malittuinnarnik isertitsiffigineqartarnerit taakkua USA ajornartorsiutigillattaagamigit. Taava takussavarput qanorpiaq pisoqarumaarnersoq. Måli suli aamma nikisippasinngilaat måli aatsaannguaq målernera. Taarsiinermi naluara kukkusoqarsimanersoq dommerip nakkutilliivianninngaanniit uparuaasoqarami aamma takanna USA-p sungiusaasua, Julio Sainz nassuiaalluarniartupilorujussuuvoq. Naluara kukkusumik taarsiisoqarsimaneranik oqartoqarsimanersoq imaluunniit qanorpiaq pisoqarsimanersoq. Allaanngilaq. Taava USA-minngaanneersup Bruna Limap, Puerto Ricominngaanneersoq immikkut maannakkut paarivaa. Puerto Rico naammagittaallioraraluarpoq arsaq attoqillanneqarsimasoq, taamaattoq dommeri USA aallartissanngortillugu. Sisamaannaapput, taamaattumik isertittariaqarpaat uani. Angummanniassagunik uku sisamaannaanera atorluapallattariaqassavaat. Suu. USA. Ulapputigivallaarnaveersaartariaqarlugulu. Isertippaat. Tassalu målit nikiassutaasut pingasuinnanngorput. Aallartinnerlioraluarneq USA-p iluarsiartorpaa. Kisianni tassa uani unamminermi maluginiarnarpoq. Aamma isertinngitsoorlugu. Uani unamminermi maluginiarnarpoq Puerto Ricop sakkuineq ulorianarnersaasoq tassaavoq sukkasuumik saassussineq. Uani unamminermi arlalipparujussuit sukkasuumik saassussinikkut Puerto Ricop iluatsittarpai. Aamma aana sukkasuumik saassussineq. Kisiannili aamma annaatsilluni. Tigusinnaagaluarlugu. Suu. Naluara immaqa akunnattoortoq. Aap. Aakanna. Ilani suaartarpasillugu. Aakanna ussersorput immaqa aamma paarlatsissamaatininngaanniit oqaluutsittoq. Tupinnartoqallattaalaartarami. Suu. Ila Pan Americamiut unammisaqattaarneri. Tamatumuuna kusanavissumik isertillugu. Isertippaat. Tassa una USA-p muminnissaq sioqqullugu ajornartorsiutigisaqattaagaat qanilligaluarlugillu ajornanngippallaanik isertitsiffigineqartarneq. Immaqa aamma iligiit ukua misilittaakinnerani tamannersiutaasutut immaqa oqaatigineqarsinnaavoq. Maannakkut periarfissarsiorput. Tassa una aallarteqqammernitsinni aamma arsartunut pingaaruteqarpasitsitara una saamiata tungaaniittoq nummer 7-imik kiatilik Kathleen Darling. Darling. Aap. Taanna arriikajaalaarpoq, kisianni teqeqquaniittumut tunniutillattaasorujussuuaa, aamma måleqattaanngikkaluartut aamma iligiinnut pingaaruteqartorujussuusarami ilaatigut, arsarnermi ingerlaartitsisutut. USA minutsini marlunni anisitaasortaqarpoq. Arsamik aallarussiniartoqarnerani tigummisaasoqartoq tassa angujartuleraluarlugillu. Taamaasillugit kukkuluttornerit akisunaallattaasarpaat takussavarput arsartumik ataatsimik amerlanerulaarneq Puerto Ricop uani atorluarsinnaassaneraa aajuna aamma qaangiilluartorujussuuvoq aamma målmand ajunngivissumik arsap tungaanut aallaraluarpoq iluatsinngilaarlugulu. Måli pingasuinnanngoraluarsinnarlugit aajuku tallimanngorput. USA-kkut. Tassa Kalaallit aqagu USA-mut unamminissaannut aamma pingaaruteqartussaq tassa. Ajugaareersutut misigineqarsaarnissaq USA pikkorissorsuarpasinngilaq kisianni aamma imaasiallaannarlugu ajugaaffigisassaarpasigaanni ila, ukua Amerikap nunavittaamiut assammik arsariaasiat ilaannikkut naatsorsoruminaattarami Europami assammik arsartariaasianik sanilliullugu assersuinikkut ilaannikkut immaqa akunnattoornangajaassinnaasunik. Taanna sukkarpasipput assut. Malitseqartinneqarsinnaangajapporluunniit una. Appakaannerani tigummisaaneq tamannalu straffemik kinguneqartinneqarpoq. Tamatumuuna Natalie Ceballos Pizarro straffertussanngorpasippoq. Eqqoriarpara målinngitsuussasoq. Nammineerluni straffiliortut strafferpiarneq ajorami. Aap. Nalinginnaasumik taanna. Immaqa. Aap. Tassa. Statistikki taanna ajorsimanngilaq. Aap. Una assersuutigiinnarlugu GSS-imi Nuka Heilmannilu straffertuusarallaratta. Nuka straffilioruni uanga tigussavara straffe. Uanga straffilioruma Nuka tigussavaa. Taamatut ila sukataarujussuaqqammerluni pulaniarsarinikuulluni immaqalu annitallalluni straffilioreerluni. Fokusi appartarami tassami. Kiminngaanniimmita suutavaanninnappunga eqqorippaa. Aajuna sukkasuumik saassussipput arsaq annaangakkaluariarlugu. Puerto Rico isertitsivoq. Maanna tassa USA tassa målinik pingasuinnarnik kinguaqqalaaraluarsinnarluni målit maanna arfinilinngorput. Tassa taanna kukkuluttullattaaneq ingerlallualeraluarsinnarlutik. Målinik immaqa pisariaqanngissorineqarsinnaasunik. Suu. Isertitsiffigineqarnermut kinguneqallattaavoq. Aamma ukua arsaarneqarnissaat qununarpasikkami imminnut ungasittorujussuullutik arsarput USA-miut. Imatut ilatik tunisassaqartillugit nuisaqattaaratik imminnut ungasinngaatsiarlutik. Arsaarneqaallakkaangamik sukkasoorujussuarmik saassutarititaqattaarput. Taanna Puerto Ricokkut aamma annerpaamik immaqa uani unamminermi sakkugivaat pingaarnertut. Tassa USA-p arsartui ilaat 16-iinnarmi ukiullit angajullersaat, Kathleen Darling 39 ukioqarpoq. Taanna kisianni ukua arsartut taama inuusutsigineranni ilaat 20-innarnik 17-it, 16-it, 19-it taamatut ukiullit arlalialuupput. Tassa USA taamatut assammik arsarnermi aallussinermini taamatut pimoorussiinnassaguni ukua taama inuusutsigisut aammalu ukunani unammeqataasuni 11 Europami unammisartuunerani ajoqutaassagutsigu ukiuni tulliuttuni USA VM-imut anngunniuttarnermi unammillingaatsiarsinnaasunngorpoq tussaarpasikkiartorpoq. Strafferlutik isertitseriaqqissapput Puerto Ricominngaanneersut. Massakkut eqqoriarpara målissasoq. Tassa taanna Erika Angeles Garciana Massa taanna muminnissaq sioqqullugu pingasorianngikkunik sisamaraarluni strafferluni isertitsivoq. Sa isertillugulu. Målinik kingassutaasut arfineq-marlunngortillugit. Team timeout. USA-minngaanniit piumasaaneqarpoq. Correct, it's now a 7-goal lead for Puerto Rico. We'll be right back with you in a few short seconds. Tassa assersuinermi ingerlanerat iluarsisassartaqarami minutsini marlunni anisitaanermi kinguneqartut, straffertitsinermi kinguneqartut. Assersuinerliornerup kingunerisaanik USA-minngaanneersut isertitsiffigineqartarnerat taanna arlaleriarluni pisaqattaareersoq taanna USA-p sungiusaasuanut Julio Sanchezimut, Sainzimut aamma eqqartugassaq ilaat piukkunnakuttoorsinnaavoq. Tassa unammineq siulleq immaqa unamminerup tulliani, uku USA-kkut aamma imatut naatsorsuutigivallaarsinnaanngilagut taamatut arsarnissaa kalaallinut unammilerpata, taamaattumik neriuutigineqaaq kalaallit aamma piareersimalluarumaartut, nalunartuaannaramik USA-kkut assersuutigalugit. Massakkut amigaateqangaatsiaraluarlutik akersuutillattaagaluarput. Puerto Ricokkut iserteriakkatik aamma amerlasuut iluatsinngitsoorpaat, taanna aamma eqqarsaatissaavoq ila kalaallit Puerto Ricomuulerunik soorluuna akersuutingaatsiartariaqassasut. Taavalu aamma ila ukua Puerto Ricop assersuisui nukittorpasipput aalassarallutillu, kisianni taamaattoq minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq. Dommerit oqaloqatigeeqqaalaassapput minutsit marluussanersut imaluunniit toqqaannartumik aappaluttumik nittaavigineqassanersoq. Minutsini marlunni anisippaat. Utoqqatsipallariarluni takanna aniartorpoq Julia Taylor isertinneqaqqammiinnarluni. Minutsini marlunni anisinneqarpoq. Erik Angeles Graciano Massa maannakkut strafferluni isertitseriaqqippoq. Isertillugulumi. Suli maannamut isertitsinngitsoorunanngilaq straffeqattaarnermini. Suu. Taakku uku USA-kkut qiviaraanni tassa arsarneq taamaattussaavoq, siaarluarluni, kisianni uku aamma tunioraatillartinnginnamik. Taava ulorianalaarpoq taamatut avissaangatiginerat. Immaqa qanilliallalaarlutik pisinnaagunik. Uku assersuisut siuaallattullu paatsiveeruttaqattaaramik massakkut. Sungiusaasuat immaqa kisianni sianerfigilaarlugit salloq. Periarfissarujussuaraasiit Puerto Rico atorluanngitsoorpaa. Suu. Taama siuaqatigigaluartulluunniit ila pinngitsooratik uparuarneqartussaapput sungiusaasup tungaaninngaanniit unamminerni tulliuttuni. Periarfissanik taama itsunik atorluanngitsoornerit unamminerup naammassiartornerani akisunaarneqarsinnaagamik. Suu. Kisianni Puerto Rico maannakkut siuarsimalluaqqilerpoq. Målit pingasuinnanngoraluarsinnarlugit katatsinngaatsiartorujussuupput maannakkut USA-minngaanneersut. Minutsit 16 affarlu amigaataapput. Puerto Ricomiut arsarneq aqorujoorpaat eqqissiivillutik imatut ernumanartorsiorpasigatik. Aammalu isertitsillutik. Isertitsinngimmersuleraluarput USA-minngaanneersut. USA arsartui tamarmiuleqqipput. Tassa. Assersuinerat sakkortugisassaanngilaq. Suu, aamma. USA-kkut. Kiap sorleq paarineraa isumaqatigiissutit ilaarsarippasinnaajoramik, taamaattumik Puerto Rico ilaatigut ajornannginnaartarpaat maannalumi tassa målinik qulingiluanik siuarsimalerlutik. Tassa. Assa. USA isertitsivoq tassa 12-15-iinnarmi kinguaqqaleraluarami. USA tamatuma kingorna team timeoutertoqarnerata kingorna Puerto Rico iluarsiigami tassa. Taamaasineraninngaanniit tassa. Minutsit 15-it måli marluinnaanngitsut isertikkaat. Mumipput qasseqqallutik. Naa, arlaqalaarpoq. Suu. Isertitaa. Tassa muminnermi Puerto Rico 14-eraarpoq, USA arfineq-pingasoraartoq. Wing is open, can't get the shot off. Gets it up, pass the play is up, Jurado over to the wing. Aammalu isertillugu. Alanis Benitez from not the best angle puts it home. Naluara qasujaassutsikkut inissisimaneq apeqqutaaleriartornersoq maannakkut, ila akiulluaraluarsinnarluni nukissat amigartoortaleriartorneranni aamma malinnaallualeraluarneq kiperiataarsinnaasarami. Taamaattumik immaqaana aamma qasujaassutsikkut USA-p inissisimalluarpallaannginnini immaqa malugiartuleraa. Ukua aamma unammisaat oqimaatsortaqaramik, taamaattorli isertitsillattaapput. Tassa maannalu 15-eraarlutik titarneq qaangerlugu iluatsinngitsoq ingerlasoqangajavissorigaluarpaa. Tassa pinngitsoorani aamma nunat makkua aamma uagutsitulli aamma corona malunnangaatsiarsimassaaq aamma una ukiuni kingullerni marlunni. Taanna malunnarsimassaaq aamma nunat allanut. Aap, team timeouternersoringaluarakkit mumereernermi aatsaat taanna Puerto Rico team timeouternera siulleq. 13:28 left to go in this one. And it's not impossible, but it's gonna be very difficult for this US team to make a comeback. Again, it's not impossible. You've got to limit the turnovers, and you've got to generate easy offense. Tassa. They can do that. Amerikamiut aaqqissuisut oqaluttuisa upperiniarsarpasikkaluarpaat. Suu. Ajornavinngitsoq kisianni. Soorlu isumaqatigivallaarnagit. Suu. Taavalu ukua tuluttut taasarpaat turnovers taama uullertoqarnerani assammik arsartunik aallakaatitsisoqaqattaarnerani immaqa arlallit malugisimassa-unnarsivaat taanna nuisaqattaartartoq tassa sukkasuumik saassussiffigineqarnerit taakkua ikinnerusariaqartut. Amerikamiut oqaluttuisa eqqartorpaluppaat kisianni angummateqqinniarneq USA-mut ajornakusoortorujussuuvoq kisianni periarfissarujussuaraasiit Puerto Ricop atorluanngitsoorpaa. Appakaatereeraluarlutik meterit kingulliit arsap inissilluarnissaa Puerto Ricop naammassinerliuqattaarpaa uani unamminermi. Suu. Tassa USA-kkut una aamma ateq eqqaalaarusunnartoq ila amerlasuut oqartaramik Amerikamiut. Aap. Amerika una tamaajuvoq Mexicokkut, Uruguayikkut, Argentinakkut. Tassa nuna tamaat taanna Amerikkaavoq. Taamaattumik Panamericamik taasaraat unammersuarnerit. Meeraallutali silattuukkatsigu Amerikamiut ila. Aamma meeqqortuuvoq kisianni Amerikamiorpassuupput. Suu. Pissanganaq Akutaanik Kreutzmannikkut Anders Friisilu sunik allattuisimassanersut uani unamminermi, tassa kalaallit sungiusaasuat Anders Friis kiisalu sungiusaasup ikiortaa Akutaanik Kreutzmann Kalaallit Arnat ukioq manna VM-imut anguniunneranni sungiusaasutut aqutsisuupput. Iserteriagaq inissilluangaavallaanngimmat iluatsinneqanngilaq. Uanilu nukittuneruneq malunniuttorujussuuvoq. Puerto Ricomiut isertitsineranni tigummineqaraluarluni tigumminnitsimininngaanniit kaanngarami. Tassa Puerto Rico målinik qulingiluanik siuarsimanera taamaasilluni illersortittuarsinnarpaa. Uku aamma Amerikami unammiuaartarneri tamakkua imaattut siggartut taakkua aamma pitsaanerpaani ajorput. Nunatsinni maani ila unammisaqattaarneri ikittarnermi aamma taamatut siggartut aamma qaffasittorujussuarmik inissisimaneq ajorput. Suli ajornerusutulluunniit eqqaaneqarsinnaasarput. Ilaannikkut tupinnartorujussuarnik siggartissinnaasarput. Taanna aamma immikkut maluginiagassaavoq siggartartui isumaqatiginarpallaarneq ajorput aamma amerlasuutigut. Puerto Ricop målimiittua isertitseriartumik kiinarortimmat unammineq massakkut unitsillatsiarneqaqqagallarpoq. Kisiannili tassa målmandi uninngaannavissoq imaattorsimappat, kiinarorneqarsimappat taanna isertitseriartumik kinguneqartinneqarsinnaavoq kisianni uani USA frikastertussanngortinneqarpoq. Målmandi kiinarortittoq aningallarmat maannakkut. USA saassussinerminik ingerlatseqqissinnaanngorpoq. Taanna oppressimik taasagaat taakunga saamiata tungaanut isuanut Amerikkarmiut USA-minngaanneersut atorluarniarsarisaqattaarpaat. Målinik nikiassutaasut arfineq-pingasuupput. Puerto Ricop una unammineq aallartimmallu tassa aqerusaartuarsinnarpaa. Assigiinngiiaarput Puerto Ricomiut arsartui, ilai aalassaallutik sukkasuut, ilai ilaminniit oqimaannerumaarpasittut. Suu. Taamaattorli oqimaassusertik imaluunniit aamma nukittussusertik iluaqutigalugu periarfissarsiortartut. USA-kkut assersuinermi assorsuaq sukataaleqqarpasikkaluarput ikumarpasinnerullutik. Kisianni taamaakkaluartoq ajornangaatsiarpoq. Strafferlutik isertitseriartussanngorput USA-minngaanneersorlu Emily Merrill uani unamminermi aamma isersimavallaarnikuunngitsoq minutsini marlunni anisinneqarpoq. Puerto Ricop strafferluni isertitseriartarnerani iluatsitsilluarnerusoq Erika Angeles Graciela Massa strafferluni isertitseriassaaq. Aammalu isertillugu målit nikingassutaasut naa, qulingiluat. Ningi, ningi, ni. Minutsit qulingiluat sinnilaaginnarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Pointit finalimut angussinnaanissamut pingaaruteqarluinnartut Puerto Ricop qulakkeertussanngorpai. Tassa unammersuarnerit imatut aaqqissuussaapput semifinalertoqassanngilaq. Tamarmik pingasoriarlutik unammereerunik pointeqarnerit marluk pingasunngorpat finalemi unammissapput. Tassalu ajugaasut taamaallaat VM-imut anguttussaapput. Amerikap nunavittaat avannarlermiut angunniunnerannut inissaq ataaseq taamaallaat unammissutigineqarmat. Periarfissangaatsiarsuaq Amerikkarmiut pissarsiarigaluarpaat. Tassa kalaallinut aamma unammersuarneq aamma assorujorujussuaq pingaaruteqarpoq, ila aningaasarparpassuit atorneqartarput, taamatut unammersuariarnermi. saniatigullu aamma. Ila ajunngequtigigamiuk una kalaallit unammiartoraangamik taamatut nunarput nittarsaattaramikkit aamma ajunngitsumik. Malunnartorujussuusarpoq assut nuannarineqartartut kalaallit Amerikami unammiartoraangamik isiginnaartunik nuannarineqartartorujussuupput. Aammalu una angutissappata ila assorsuaq nuannissagaluarpoq VM-ertut isiginnaarlugit arnat. Suu. 2003-mi maa itsimi. Itsimi. Taava Camilla Olsenikkut, Nivikkut. Camilla Jensen. Jensen, aap. Tamakku nalaanni nuannertorujussuusoq eqqaamavara. Tassa 2001-imi decembarip qulingiluaani kalaallit VM-ip naggataarneqarnerani arnani unamminerat kingulliugallartoq pinikuuvoq. Italiami taamanikkut VM-ertoqarmat taama misigisaq nuanneqisoq. Kalaallit isiginnaariat nuannarineqarnermut tassa asiutinik sammineqartuinnanngorlutik. Puerto Rico periarfissarsiortoq arsaq siulliuniiffigineqarmat maannakkut. Tassa minutsit arlaqarunnaarput. Minutsit arfinillit sekuntillu 22 amigaataapput. Puerto Ricokkut målinik qulerujussuarnik uanga nunap atiatigut una aallartinnginnerani ilimagipajaarsinnaagaluarakku ukuluatit Europameersorpaaluusut muminganik takorloorkannernerugaluarpara. Kisianni tassa aallartinnitsinni eqqaallatsiarparput ajunngitsorujussuusinnaavoq imaluunniit ajortorujussuusinnaavoq. Taanna massakkuugallartoq immaqa iluatsippallaanngitsutut aamma piareersarlutik aatsaat aallartippasikkamik. Taavalu Johannes Kreutzip eqqaasaa aamma arsartut sisamat tallimat peqataanatik. Taanna USA-kkut massakkut taamatut inissisimapput. Aamma una aatsaat eqqartutsiakkat eqqarsaatigilerlugu maannakkut kalaallit unammeqataanerat tapingaaruteqassusaa. Tassami corona pissutigalugu pisussarpassuit ilaa unatsitaasaqattaarnikuugamik. Suu. Allaat maanna aggustip qaammataani angutit inersimasut silamik arsaannermi unamminissaraluat taamaatsiinnarneqarnikuuvoq. Taavalu aamma Danmarkimut allanullu sungiusariarnissat, unammiartornissat allallu taamaatinneqartarnikuullutik corona pissutigalugu. Sungiusarnermi piumassutsimut tamakkua ilaa taamaatitsiinnartarnerit pitsaavallaanngitsumik sunniuteqallattaasut tusallattaavarput corona atugaalermalli. Suu. Taamaattumik ilaa maanna kiisami sungiusarlutik kiisami uku arnat unammiartortut assorsuaq qutsannarput. Suu. Uku arsartut ukiut aappassaa ingerlanneqanngitsoorput, taanna assorujorujussuaq sunniisimassaaq isikkammi arsaannermi. Annertunerusumik futsal taanna aamma ingerlanneqarneruleriartornera malunnarami. Soqutigineqarnera qaffakkat aammalu aningaasaliissutit tassani aamma inissaminiilluni taanna annertunerusumik pilersaarusiorneqartarnissaa taakku futsali. Taanna tulluarnerpaagunarami aamma ilaa ukioq kaajallallugu hallimi sungiusartuarsinnaagatta taavalu aputeqartarmat ilaa silami arsaanneq uninngisaannassaaq taanna, neriuppunga taama amerlatigisassasut suli. Aamma uku traditionit assigiinngitsut ilaa isikkammi arsaannermi nuannersorpassuit taakku aamma takussaasaramik. Taamaattumik taanna neriuutiginaqaaq aamma isikkammi arsaanneq appaani silami. Taanna ingerlanera ingerlaannassasoq. Massakkut ajoraluartumik assammi arsaanneq. Ukiut qulit kingulliit assorsuaq appariapiloornikuupput arsartut. Soqutigineqarnera ikilinikuurujussuugami illoqarfippassuit peqataatitaqarunnaarnikuullutik. Taanna suliassarujussuuvoq. Imaat aamma arsartuinnaanngitsut aaqqissuisut, sungiusaasut allallu pisariaqartinneqarami tassani. Amerlasuullu aamma Nuummut immaqa nooraarnikuullutik uku assammi arsarneq eqqarsaatigalugu. Pingaarutillit illoqarfinnut allanut. Taakku Nuummeerrakkami aamma. Taannartaa tassa ajunngilaq tassa kisianni tassaniikkunarami amigaatigineqartoq. Minutsit pingasuujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Puerto Ricop pointit pingaarutillit marluk pissarsiarisussanngorpai. Aqagu Puerto Rico Mexicomut unammissaaq kalaallinik dommerilerlutik Enok Petersen aamma Erni Johansen. Taakku unamminerat unnukkut nalunaaqutaq 8.30-nut aallartissaaq. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarmat USA strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Takannalu Kathleen Darling strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Angajullersaat 40-inngilaat. 40-inngilaat. 39 ukioqarpoq. Kathleen Darling. Immaqa takikkutuulli piummartutigisut taava. Minutsit marluk sinnilaaginnarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Oqaluuserisassaqangaatsiarput USA-kkut. Suu. Kathleen Darling isertitseqqippoq. Taamaalilluni USA 19-eraarpoq, Puerto Rico 27-eraartoq. Taava tassa unammineq tulleq aallartissaaq nalunaaqutaq 10-nut, tassani unammissallutik Kalaallit Nunaat aamma Mexico. Taannaqa. Suu. Nalunaaqutaq akunnerata taaffaa. Qilanarisarput aamma kalaallit unammiartortut sivisoorujussuarmik qilanaarinikuusaat sungiusaraluarsinnarlutik taamaatitsinerit siorna ukiakkut Danmarkimut sungiusariarluni aallarnissaralugu taamaatiinnarneqarnera tamakku assigiinngitsut aqqusaartareerlugit qilanarinisimaqisaat pisussanngorpoq. USA-minngaanneersoq Cecilie Frozen Brown minutsini marlunni anisinneqarpoq, Puerto Ricollu isertitsinera atortussaatinneqarluni. Isertitserialernerani qaangereeraani ajammagu taamaattumik minutsini marlunni anisinneqarpoq, taamaasillunilu aamma unamminerup sinnera iseqqittussaajunnaarluni. Minutsi ataaseq sekundillu arfineq-pingasut kinguleruttut USA arsartumik ataatsimik ikinnerulluni arsassaaq. USA periarfissarsiorput naggaserluarnissaani. Immaqa målit ikinnerutilaarniarsariinnarpasikkamikki suli tunniutiinnartutut pissuseqanngillat. Uku inatsisit atuutsinneqartut, naluara sorliit atuutsinneraat uku indbyrdesit imaluunniit målit nikingassutaasut, qanorpiaq inissisimanerput. Ullut tulliuttut ingerlaneranni Tamanna qanorpiaq inissisimanersoq paasiniaqqissaalaarumaarparput. Naligiittoqariataassagaluarpat. Taamatut imminnut ajugaaffiginerit kikkut isertitsinerunersut, kikkut kikkunnut ajugaasimanersut. Tamakku malittarisassatigut apeqqutaalersaramik unammineq naammassivoq. Puerto Rico 28-raarluni ajugaavoq. USA 20-raartoq. Tassalu NOCA-mik taasagaanni anguniunnermi unammineq siulleq taamaasilluni naammassivoq. Tassa kingusinaalaarluta aallartinnikuuvugut aamma qujanartumik unammineq naammassisorlu assitaata USA-mi timersortarfissuarminngaanniit avammut siammarterniarnera akunnattuulaarpasippoq, kisianni kalaallit unamminerat aallartitsinnagu neriuppugut tamanna iluarsiumaaraat. Tassa Puerto Rico pointinnappoq, USA aqagu